Murang'a, kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, n'ekisemo kindi kinyinge. Nigo kutonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomo Gusii. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kurwa Bw'Enka wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko. Ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda mange ayokoringori wa nech machine chaito. Ngoro cross mora daktari kurwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire mange. Ande karawa ajine ndobwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe. Tigo kumureka umubiri umugima gwansera umutu mbaka inse na ikigo tateingi kerebo bya marwaire kiobwate twamanyaga kwa mariogo abana abani machine yengo murekera yarora mitando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no muchiokeroka neba ngiri goli cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikaso mochiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 Gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde bagwenire igo tutwara bwoba bonde bwese kara bwakire use kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole. Ndizi TV obwansu vuomo Gusii. Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokererio y'abaibuli. Omwanchomo ligereria begetaseni kia Ndizi TV twagosogerie emaragoba ya bono Oboseera Bw'Enka nirina gosemerenga kana twabegete e poster ya itobageni baito ase mitandao bange bakakoka for the first time doje Ndizi TV mukare kuariganie couple baracha bara kwanera igoro ya obogima Bw'Enka anene asesemeli Oboseera Bw'Enka na kwarigania senchera yobo ikero nyala ko gusanga amona intwe e maragoba yabone kirenga ekenene kia omuroberi Oboseera Bw'Enka no kanekia buna twanyere ko batu kwanera igoro echinchira autaranyara ko batu gotinya echinga chito butambe bagotabanga enganero igoro enke igobono engage chogete kanise gwechoka abo igo twanyara ko batu kira twensike mobere kemoika na kwenekia buna twanyara ko batu ko bwenera karibu sana e maragoba yabono nyoranga liboliriago nigolira belengencho gwetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News na gwetera se website ya www.ndizitv.net na gwetera ase SMS namba nerega gwo ase TV yago hasoranyara ko bukolika SMS yago elini nyara ko bagoba kugosanga amona intobagene baito banyara ko bagwikirana imyeso karibu sana madam pastor. Asante sana. Waire mbiole akia sabato yale nge pastor Yangengia. yes ngairero washiriki kanisa ya New Life nende nalenge yende alenge bonchari sakupitio Bienvenido sana madam pastor karibu sana. Asante sana. Wairire matana wanga barabori ayue kapo morego se nale tabagene waire bari tabauti bono tegete ochakiri tari yago totebi ukwani mwancho murigere ko bamuno mwarigani arafta onyale ko batokwa pastor baga karibu. Bienvenido sana. Mwancho murigereria na gukwaniria maiga mange ese marogoba ya rero usase mambiando nsia sotoka korengana muna chinsa chiraroro samarieta ngoro kwa Pastor Kisii Nyamira Bw'Enka twakwarigania se kipindi keri tukoria rero nchase kanisa ni gontegerete department ya Women and Children igo mangana to chukwanira yenka nabona inchande ngete mona singinchu ebino byo ebirenga ngo kora sobo korera kanisa
Asante sana, karibu sana madam imeja omoroberio Oboseera Bw'Enka. Pastor bono ntegetoto kwani kigima ase apostle intwali gete SKC family life bono abangira bo bagani bakumanya guchime mono asobokorera bwa goborere department yoteneta se kanisa. Wedere buya motegereri umwanjwa ndonsi sore akwaliganirwa just studio yaito ya Ndizi TV nje Pastor Tom Kennedy Miyenda noyo no mwanjwa nansi byakorokwa Miyenda twensi n'abakore litore ase kanisa ncheni gongo korali nyanchwa ase headquarters ye kanisa ya SDA ngontenere tamangana yenka yani family ministries awaigo nobo teneriwe abarandia oboko ministerium abalisia twarakore mirimo y'imyaka itarimeke no n'imyaka 30 na nende twaramenyiramo wetane imyaka 30 igontoli bageni asa magana yenkeye nende twarabere tugodiri na mangana yeme obokongu ao baba Kristo baito abatali aba Kristo bali bago chabatu boli bushawa semia oyo ne qualified counselor igona godili na mangana kabila ya pani awao nenje na bere godili na mangana iyo igole ndi ese umwancho matagara ya sura toko bwateri boli nonyene off the air na bogo to boli naende nabogo to mamangana gocha story gwetera se mutandao yoiga bakwaliganirie wana nale gocha kuirandi bageliga tebenga itangani kabisa sigetabu kyo muchakano ibere akaroba samoro cherero 20 wikebere nenye bere nenye ni go Biblia batabanga abugoli itangani Nyasaye agatonga iguru nense ibintu byons pinigare ko bikwana byaba oteba byaba agaikomontera akamutonga akamubomba akana mubomba akora akamutiga akabero akamwega yo kunya konem yo kunya kurwa marieta uche bintu aho biria Nyasaye atongire akara irirege agacha agatebia agacha agatika egeikero umuntu uri agaikasa kwigu ngatari buya agacha kwebori ngakibano nchende je buyekaiga yo chabande bali babiri ibintu bire pea jabana ngakindeiga ekerarra ngomuntu Nyasaye ngomuntu uri cyakire kwigu ngatari buya Nyasaye akamenya ngo cyakabona ngo sigitabu cyo mustari 20 ngaki teri buya umuntu abebweka ni mokorere omokoni uyu ramu wenere yani baraswana ni barafit bari baraswana ne buya agateba ngabona ni motongera umuntu uyu naenda akamenya kumutunga asengira yabene mono egekogera amuruseti akoleto umuntu uri akarara akamenya kumukorera surgery yani akamumana akamurusio robegoromo akarara Rusia akamenya korobombo boya naende na alia sati gara naenda akarosbia umuntu uri umusacha akaba umuntu noyo ndakaboyo nde akamenya komoletera akamuteibono uyu iganera bona nakoleteire kamo present kujya somugakuriya bakuriya akamurigere agatebumwairiet agatebara rokuguma nigekogera Rusia somusacha niga koleta bo singinja tagetengo differences yani tabauti ndete chikoba igatiyo musacha no mukungu in terms of yokorekananga ki uyo no mwao no yo no mwao uyo no bwinyombende nenje ni bwinyombende bamanyanga abantaba uyo teri muntu mwao uyo no robagaruwane no yamanyanga nje no robagaruwe sani go ngamba basa kugitwara tabauti ndeyons banyege kunyarekana akababeka bo bamenye kapo egogete aleso mugondo Eden bamanyete nga uyo tari mwao uyo ninji gakomorego bwero rango uri ninji kuno mwibuli akororo mwana oye omugwekaine obehave nale pakoteba nga onyoko nyakabogo trigo yayigo uyu ninji Eko era manyete nga ninja bwekaine bien bueno pasante que robekira full stop ga gwakeigo umwancho murigereria inyoranga paso nyara ko bagotoa background anene igoro yomoroberio bogosoa ase enyomo nigo chagetwe korwa ase omo chakano na nsanya kanyara ko ba kagosenia bene enyomo buneyo bono madam tegete toikirega iga abantu banyomanire nakiweta bakara gotebania mangana maya bataracha amo ibakoroga ngosine dating mumurano mo moiseke omerano nyambo songo garia hotel gite gari batanga baba iko nkwanchite
maiga yae banyuma na baswase nyuma na kyakogere maragoba ya bono to kuonera iguru yokung'usanana nechi tabauti echikorokana ase chinyumo chaito chia kerarito. Madam, karibu sana. Na yo mochando guchuruera bachire bono pastor tutebiri yes. Mukungu no musacha bachire bachakire nyumo biya. Baada ya matukabera to igo kung'usanana gwachakire. Inkigosa. Watamanya nine buya? Biya mono sana. Our host. Bono nababantu baguchaka biya. Yes. Naendekera omuntu nabaguchaka biya erinde sing'encho muna mugakatebire Nyasaye rocho omuntu takoboyo. Aiwe katoko goka. Mwachire mwamenyire amu. Na kero omuntu naberuete nga inche mune nyometu achaka omulembe Bw'Enka. Pakomo area. Era ayo kabakomo area. Yes. Ore determined. Bona aseme chande guchiyaba. No gotamanya nga umusacha nga kinya sa moroseti. Nga yani nkige kogera magani aye narari. Yes. Yani magani aye kurwa se nyomo narari. Yani what are his needs? No muga kata gochuma nyanga omwagani yomongina narari. What are our needs? One keroga iga ogotamanyo ogochikwaba. Yes. No emechande gochake. No emechande gochakero mwanchu murigiri maragoba yabona pasta nimaitekera kwarenga somoroberio na kiro kire nanjiro mugakande ina renga somoro ngatanga bono musana sibiri ne sibiri chiyanga pasta nagoyire chiyange jina kire basi amache roche na chire nagoyire bona nanjye tigande tomokonye kero kende natwaro gosemeri kurigo nebe esemo ose sababu yemo maybe buna njo musacha ngo twaro gosemeri kurigo mono ochia sumukungu ngochikonyoma abe umukunkone ikera nirigario muskone nabangora ninje ngora abokana nake bikoroterangi ari nakumibona ngire na nyomerete onye tari kongakira bikoroterangi pasta karibu nabo nekene ogokonywe nyumba neke mukia magani ya musacha. Yes. Eka mukiabo okogani okomongoringa atagetege ndo domestic support. Domestic support ne linga ki umuntu gonkonya konya ebintu bya nyombalia nonyene ndagera kondo salia na nkende igoto ogera bugima bwane bwabo bwororake na ende unganguya gagero umenyete karonje ko ende chikoni yongo kolege ntekamo no musacha ngo kole kama baka kiye onyene gento mbuye kango kalanje bika baka kiye na ende menye go kole lakini barabu na bakobeka mayigabera atatu na ende byonse abikora lakini ntundu rikonya tole enjira torosiri yerenga ukora koleka hona rende karonga expected nkagerete nganga na konyu ngonya ndiko konyu abokira chake ko bisosi yogo chaka kungsana nanga bona rende nagete ngonyo le kyo tangonya tawira basaja babere nyomba madam ngibona mutari gotokonya rende kimwaitenga yaya njetiganche ndusie omosacho yegurube yokwabusa na kubanga bire bitatoka igabwata banga bono no kubwaterana ngaina ndengana yo kubwaterana ikuru ono aseme chande gochakero murai egentongere na kunyuringa ogotamanya nga yogo chakira ebintu ebimanya kubwati bikobere nga igwachakirete bakangacha kugwanja nga kubwati asinare wa kwanete amangana nenjira wa kwanete nga itaberana. Yes. Yani nga nkwamaete nga kiura tebi musubati inki kiaenge kere nidi ayena na komotebi ukanya wangelingana kwa motebe tinga ningwanchite likabalingana linana mono ngwa motebe tinga nimbwate ebas ose nindikire egento ge kwa kuno muntu litanga mabo discussing engi obwate nelingana obwanche ono nche nare gotebi nga aseme chande kale gochakira talingana atatageti ebintu mbego nga is needs and needs. Yes. Ono kero mosacha ebintu bibiro kugani kwa ebire kurunambe yemo pakaisana no mongina nabwate bya yemo pakaisana nchake gokorera omongina enidi ya namba isana okugani kwa namba isana ntachakere ryo gotangani ikiana guko bugori ayandonse igona bebikorote ibirabe mbirozi. Yes. No mugaka nabona amukorere ebintu ebiya mose muri giri kibasa nini lakini onye enidi ya nambe yemo wona samanga nakarama kongo namba yane yemo taliere ya yemo namba yane ibero kugani kwane taliere ibere muna bono iga ona bonya umuntu naregero kimbura ere nidi ya yene
ate geto mwa macha muriranyu oyo onde ni dia ne sweat oyo onde tatageti no na bora ka ngoko munde gendeke korende nkiarenge priority number 1 tari ero priority ya entangani ne kiagerengera mangio magania bono goiko omosacha amanyenga number 1 yo mongina nere no mongina amanye number 1 yo mugaka nere onye tori wa address ebinde umuna kinamba cyabo kire kya nyasaye takitongo ono bubanji bwekai bono when this order is misunderstood no abone michandeko cyake right pastor karibu sana ngaibono tutakire kumanya needs cyabo nekira twasoire nyomo zene litole ukonya kwegana iga ugo date iga risko iga ngai needs echiko cyakora basacha ngora ari pastor ngo batora boba sana kwanze gara gwanchire nyarokeye waje kumukunera NDA mukwara ngata yanjete nabo konye sukikando watanga yabona bongo sababu nidi yetakoletiki etayo wekenyo mugonya bono kwagoria wataba no maite ninyeganite kwana rayangane pastor wana nalecho gatabanga amaganio atakeire abandastudi mono ekara abantu bajakiro gwamata egekogera abasongo bagotabanga live mini engaki ya courtship love could be blind lakini marriage is an eye opener. Alright. Enyo mere ko igura mais. Engaki ri mogo koti obwanjani obutubetekere ntu korrabuwe. Lakini akara kwa nganyo manire amasa ako igoka. Kuacha koranga okay na bogo ke mabulega. Kanya na bale. Na bela nyane kana konyo kwale koranga na bale kumbe ne wiki abege. Yes. Ojo ikorusia wiki kwacho okumga kaina. So marriage is an eye opener. Yemona sana maragoba bano mwanchumuliye sanga karangari kiaga mona intwe kefa getanda watching live kuru county 047 pipeline Bakasi with my wife Juliet Nelima abana Sali Vicky. Swali langu ni moja, is it right to leave all the work that I used to do when I was single to my wife once I get married, including shoe polishing and cloth ironing? Madam tora chakira mona mate gasine to kora kora nyambo atanga wona itata ne yo mukungu na yo masanyi kibono gya koria misi na misi ngoro ku madam amisi gya koria go isaranseru tato wake bikoro terangi ko bato mukungu pas nche muno mo anchiateba yani nyasaye agatungu musacha akamo mokonyi wono tima itinga erieto mokonyi according to the man is musacha incriminate igo mokonyi kwa moleta umotolere abo musombo mwe byonsi gose ana help meet ekere ukwane gesongo nga help meet yani ngoko help igonga you are doing something so I'm helping doing that something tingo mayanga bone kere watora byonsi what will I be helping nginda abengo gokonya ikiawono mondole on the process yo kore gento agokonya that is what we are saying his needs and our needs ntote kere kumanyanga inkyo omukungwa de to korero mugaka kwa mate bobuya ninkyo mugaka atekere okorero mukungu obwa mate bobuya kero monde kerara akorero yo mwabeke no yamakorere kerikia muna nyasa mutongete muna response yo mo egento nkero rankorere tin respond ekiare kangane kyo mugaka bono omo injetingo korero mugaka ebinto bire byane mbiko mogoki Yibona sana magoroba ya bono omundago cha pasta osa madam otangotago ngonya omoro yiga bo komanyete mora eturi ko yutumia pasta ko yutumia kwa matenga pasta na rega gabole nero ra koreria omoro buno iwatanga anyway karibu sana mwanjo murigeria ime Ndizi TV tukale ko bato kwane goro ya primary na chitwatanga primary courses chia differences yo kongusana na ase chia mateito litangani pito nyara kwa to kurigerenga okugania ikara tali ko bato goikirania amagani aito buna abantu sase nyomo kero kirena gego chikialeta okungusana pasta nsema yakabe nane jogata bange egeko kieme chande mengase chinyomo ende egeko gera chiamate kwanyara chakiri gutwara ukogenda kando no kuwetana kero tu abere to gotegerera amangana mangi chiamate chikungusana na igo kora okonyora bakungusana na igoro yekeneke lakini kwanyora ngeri neriyo kiriya renge lakini omorero nsa no mwao neriyo kyokunya go treat igora kyonga wana nege kera nege tokunya kungusana na usually yokonyora ta yere main problem okonyora ege kokia yege kare mechando amenene ne mechando amenene kabisa especially asaba gaka okonyora nga okugani kwayo musacho ndi wenzi koroko nene kabisa
is sexual fulfillment. Yes. Ata getaisa ni kiwe. Yes. Otherwise there is no reason ya kunyo. Ikaya no ane me ndi whatever you call sibi kolo to na kende. By the way. Ndara yo chuo ngiko mwenaria. Tingo maiga sita. Kwanza na watu kwa town ya pastor. Yes. Wana kusema bago tu akiraria no wamete mirime yo. No ine hotel na wango anandagire. Sabi kubya kabisa. Yes. Ndongero tanyale kukora kurwa winjera utagetenga umuntu yiri ali aberanga na sole ndo nyoro wisane koko bono kuganio kuyonya ngoisane geti emejanda gekogera igo gocha konyora mukunya kuomana noyo boire kwekiye kuomana bitariye kere igura. Yes. Okogechwa okore gugakare gikurukwe subconscious yani ebirenga limagega biwatabanga naga netige ndugete tinje tinyora bono uchikonyora ndo kwabwochoka uchikonyora kendi ndo kwigumwa mbobole uchikora kagoso kandi kwabwochoka kwabiruruka obwaterereti ukuganinkore utaikiraneti. Alright, barago bayabona mwancho mulire mwana amarito kegima tegina gotenga igo ya bwendete nande ya bwenera tonyara ko batokoreta abanji yani nigo ari pastor Miss and Mr. Pastor abare I may studio miyendas yeah ase posa na wali getego biemono sana abare ga ase studio nengana engo sana pastor kwanire nande yengencho lakini bona intu mwanya bantu asobuke mbitu bwakira lituko pastor nabakoranga nabotogo ya pege nga pastor kwanire nabotogo ya patu bona basacha no tabi no nyomo muntu muchando go bwate nga pastor tabi nabakwana batanga mukungu na banchande tiga ina kurende the main problem nande yabo akonsana koyo kwanira. Yes. Ponera mami. Kigoro yelinga ni. Yes. Wana muna nagote bi murayo ito. Mugaka muna kwanire akari kwanire nsemo yabagaka nga asamagani atano. Aliya manene muna kogere umurembo bazenga. Yes. Number 1 yo mugaka ni rere otabire na sexual fulfillment. Yes. Ogo isanikiwa kwa yekwe kwa kumubere. Wana rochenche muno musubati onye timanye tinge ine number 1 yayi. Ninga sitoko kore biasara wochianga sitoko sibichianga no wogirinie nyumba kire mbake basi kabisa kumwa kire chiange basi lakini siri ta go gati to bwata ki discore kana nyumba na singe njonga chakire te namba isana yo we kana namba yemo ebe namba yemo namba ibere ebe namba ibere onye to go chiko succeed weke ende yatanga nikabe yatanga to ko iro mondo tieto tamu tie sindani yo kurara kitora na station igotawa tenga nchirende onsi na bako wenda kubaru. Yes. Igonga process ya banyagitari nero bakubwati wikera bako muntu bwena weka tuitabera nenge process yogo chiko succeed mwaka mnade wa number 1 yabo no goisane kukuma na era number 1 yeso mugaka ebibinde bikubwati na intu esabangina ndo bwate number yemo. Alright. Madam totebi angotara manyamara kwa no mbekera chibesa bank account no ndetera chianga chingia nanya namba ya na ya mutrekera ne kurunga affection. Yes. Obwanjani. Yani ukundangiria mangana maya ukunkwanira buya ukungonte buya muno nganjete yani ngo feel loved. Yes. Yani okongombi buya yani that one kero gya rule gure so mugaka ege kunyititora kya ngororobya kya bana bo muigweri ndamaiti kusina vero muigweri ekiagera ine ryogo ese tolelinga anesthesia. Yes. Iko gara bono botindi no bintu bintu byose mbwate byarara. Yes. Byatulia bono none nkwane mbete gocha lakini oroche bono nonkolera mangana maya lakini uko tori kongora kyo wanje nabo nsigete buya nabo mbangirete budget buya nabo ngonkolera bintu buya lakini yente ke ko nga affection ye bisire ere silent nga totaiti kunya kongora ki ngatuma etini ngwanjete asemanya gokoinyo ya nyanya gokoinyo abono no mangana gochesa rekera ekikorokano cy'abazi naenda se Gusii. Yes. Abu no abasacha ba Gusii tole toko balete dingo to scope wale. Yes. Ege kogera aba Gusii igo na tuakine tuwe tukakani bunga na mangana atari gokwanu wanjani mboli koro kiwa maisa marole. Igo bokoro kirwa somo sunte aso ndata iyo nkaya inoga alika magega kabisa na uchu musunte lakini bono obwanjani oboigonye mpoliko mukungu ta kwegunga nanjire nenda oro kigunga nanjire nende barabwe bagotaka boro kigunga mbanjire publicly yani maiso marole
okumwanga na mwanje de bansa marole kwa ne eito yani kwa matevi kwa mubwata na nkoboko kwa taranere kwa rukia sabantu no muyale ende neroyo onya yani umukungu takweyunga na no morogati affection egekogera abakungu mbagwate kendo ikunga the little girl in them ekarare 2 years okay kakonya gukina no na abamya kamyamo jabana no okay kakupa chakiri kunege ndeki yo koruka the little girl yo kumakompambia kumatumatumia kumroke bindebia onde bwens na abamya kende yonsi gakweyunga kumbo yo nero nganje Pasta, marago ya bono, pasta Tom, manyete na arosiri kurwa segasi madam, mugota ingi mutali gutwabera na intulende kina ure juwa kali nka ingurusi chinsi cyo na ikire nyomba bana mbale gaiga aibono gucha gurusinza cyo gotenga baba ningu anjete no bono nga yama ngana yakoro mutagutwanjere ne mwaratwabera ikara tuwachira matukana nyomba toke chiriga na mwatwabera intunto bwatyo bakomo murai inche nabo ngukira na kwabi lakini bono roche nchini na bangu tingu komani ngatonte bono otatekera otakwana lingana eliyo bwanjani bono no siekerete amangano sikurwa sende bono kwangire alina lyalo koigora gendoki eke bungu one dirisa goja senkoro ya bono kurwa uno ne bikoro ote bisikwa bitiragesi eliengo ya kubogori bono cho yarugesi rontaingaki umongina mbuyore ngakiri tukuriare atomo ngoni ngwangete aminto gaki no narosire gaki ni ngwange tengo nyamba na nya nore gaki you are wonderful no yo kongete gaki samu sesen senda kurusit nya sawa yo kongete ande mangara imuno ko jo kwana igo enga se to ko bonge bikoro to biruwati gansi kasi to ko ko rie pai koro yale yangi titokire yori no nyora ngato tagi ko lindaga na roseti eri ngara riwande abiri kanga yani you are so special to me yani nayo gotoleka kwa ni stress na nyori riska ne mbebobe akyo mwanji mbiya mono gojolega fomi ono roche morasi nyugo kwana mangana aberuka wasi nyuko igore nkora yani wacha akagodiri na resie kirenga yora etroso yo mina sana imerago ba yabono amagiri ali yenge nchumu nchumu ligina lega kurokonga Charles Luanga korwa chinsemo chiake nguso Salam Club utanga na wali meyo morobeli bagenda takoba bako nyora Oboseera no mwanjo Jacqueline Kwamboka utanga na wali mewikira omwelio kefantu asoma ujumbe yago Evelyn Misiani korwa Marani agoteba following live nabo igona lega ikokurukwanga kefanya ribo korwa Bobasi Bunyangama Esani Catholic mwisho. I'm watching from Machoke Kerongoroli akorukwani Thomas Bundi na Ombori Calvin watching live kurchisemo chamlolongo eno kumochere pasta ninki gekogera omochando yo wenye omugoika gati botukopio mukungu alenge gokokorera massage all right asante yo tutangalia pasta ntokwanire gore omochando itoteba okoganikuria ogotangani kagitebona pasta ayigo kokukwana na maganio alia basacha gutirimbuka na madam no alega igatetega twaso okogani gwakabere ku mosacha ikeraso ire nyomo okogani wakabere ko musacho ndegwensi ebo soire nyomo stara nyomo lakini nokogani korasa karango chikokobekande ukoro kwa recreational companionship all right recreational companionship ngimine tinga ki umusacho ndegwensi ganjete ko brudika kogoka we mangana yestare bitoko so amechiende yonsi no nyembo songa uligereri stem za burudani asemiyege kobera mesikiere entertainment ya se abantu okonyora baroba ichire na basacha na bakungu bakego kini abantu mainly bako baro mungeno bwa basacha right na bwo konyora bagusamba chinyama bakotera amatera akorere mepira bago bet bakore bintu kuchia kyagero kunoko gani koro kole the second highest need gwakabera so musacha orore mu muronde wenzi bina bana mbali narore abakeiga baito bachire banyolire bene megente Tanganyika kogora ne TV nene le 72 inch ege kogere entertainment ne atagete ne ndagole ne ape home theater abe kega kabisa muziki amane bana mbali bachite kondora maragoba akamuisia gasinini the first thing akora noko enda ze redia nene kabisa kobekeri yo gigoro kabisa ege kabisa ujikombo debeka atabanga yaya tigamente ege kogera batagete ege ndugunga recreational companionship oro chando sesto monda go chi atagete abe entertain bina bono ingia miaka ya 1980s to wati chiri digete chari ku Tanzania chari ngi chombote che bawo ku rumaga abasaje kwale konyora bagule akogenda ugoro ni umule umugondo
Uchugoreredi. Ochaka gutara nera sa gutare chiro gweto we nabo goreti. Ai goreti James Kinara ku Kisumu. Na nyange. Abegete kabisa agutara kabisa para. Bali bali kira para bo kwa konya nabwa tere die ku National Panasonic. Nene. Anya bo goreti kabisa abantu bamanyenga. Njabano nje musachi. Yes. Ikiakero umusachi we nabwa the need okugania wa recreation. Ona abwa recreation ya tagete companion. All right. Umuntu akobera manene. And usually atagete ebe mukaya. Yes. Igini bano konyo omuntu nakubonga wana nyigotebere ebintu ebi angana alemire na akolire ebintu bine asibiri ebi kamanye tinga natagete oye bagenda kom wano musaja akogenda kuligia ebintu ebi as entertainment places. Ogenda gusina se ba ogenda gusina se mucheso kale anga abagenda kom ikeko ya nabwa tokugani. And natagete companion yoro. Yes. Bono roche nkogenda njibwe kalia abantu baroro sharpshooter bakaroro akurigere bakorera mu muntu uri ale loni baminya ko wocha baje bamutemye ekoleka you need some company. All right. Abongo kugurira na ni drink onye ko koleka no mungwana uri roche muntu iko tacha gitu botatari ekogera ekeko msaying bono umuntu wenata get that companionship yako onye teyo nyomba ga yako endanyiri yase ali asale onye ta nkonyora abantu baro bali tayari baramuretere wone kera konyora tiriko baigo bajakire kumusana na nyomba aronga njente yete ko yanda kuchali na banu musaja ligere kera chire nyomba yente getangania onye bacha babere nyomba asibaru emere yente getangania musaja akora ko yure TV TV Yes. Ole the nation uja ko ligere TV okasoma ne newspaper ekagere kine private no mukungu ere okonyora arengere tinga kanda te chae userungoli turagamba tiakwa ndirigo kugamba Alega iko korokwa. Yes. Companionship yani ngwa ba koyo recreation yeta tali koyo yerolere bwe. Yes. Nada que ta accompaniment. Yure TV ngora yo pindi gete. No ata gete mbera na wande ayiri runa kyabiri. Ayo mupiro yo nyure. Ba etene nchengura ikaranza na arenga no akatu arenga bageni. World Cup yo jeso mwaga kurigere uzemba gasatana. Naonde kiara kwikanya lo mundate ngai isiro konyu mali bono mali. Liria nyosi ko kabisa ko tawa ko ria to kana inore. Kucha kotebi. Ngoko mabera companion. Yes. Ikia to kuja korayo bikango takole morale mwenzi. Ona babangi na baki twa faith. Yes. Twa ba disinterested. Ngebine bintu bwe mwaka tianya kurigere. Mwaka yo teto kora chikwa yekitigaro. Yani ngatu kwenda kutwara time ekero mwaka kutwara recreation yaye yani neba nyumba. Yes. Tuamo berisi onyerora. Mwaka gate gete kugende walk muchiesi. Yes. Gate gete kugenda jogi muchiesi. Mwaka gate gete kora exercise nonye ngwegweta okore. Eba gutake companion. Tari gutako werobike kera okora recreation teri komogoki. Gate gete kugenda maybe swimming igabu Kameri paki, use sports awoche, ngana bade yetaga ndoro jako mate ayiga kyo muga, ayane nsuga enjero karo usimwa, aye twele samaki kwe. Yes. Mure naringa ko igubu yari companionship. Tango ne wotende ko yenda agendo akontimbi awirani. Ye companionship wate. Yebono sana nyasawe ito no ibo morobeli agatonga damnawa nabo atonge to musacha no mukungu basikane from again tubi yakoro kwa Elizabeth Chinderu. Asante sana ujumbe yago nalega iga na kiali geto jumbe. I'm Edna watching live Kurumenyingwa, niko na swali, naomba pastor nisaidie. Swali langu ni umeolewa unafanya harusi, tumekaa na mume wako 23 years na hajatoka chochote kwenda kwenu, ukimuuliza na kujibu enda utafute, yule atakulipia na huyu mwanaume umemzalia watoto wako mpaka university, nifanyeje? Naomba pastor unisaidie. Pastor liboli elio kagete na bokoli bekagago Hamisi nonde ime ya umorobelio live Oboseera abo madam nekene ogokwana number 1 nerasima na tomwa chibesa from Isaac akona. Asante sana Isaac. Atanga omosacha no Bw'Enka wikanyara kwa wikirani wa amagania Priska Nyambeki otero kurugembo matongo agotanga na ponge sirege pindi biamono amageri yo nagento kwa bagotoa Obosemia. Ndizi TV, we are indeed happy with you people. Vipindi vyenu ni poa surely. If we can understand each other, we can live well and our churches will have no wrangles at all.
Some may say mnaringa na kwetu wa Kisii tunaonyesha heshima haswa kwa watoto. Amisi from Kiendege, Nyamira County. Asante sana. Jujumbe chinyinge chirega. Monica Mora watching live kuru Kisii. Congratulations to the couple. Amaigerio amayamogotoa emaragoba ya bono. Bono manyete pastor. Uchumi no bugimase tole. Ebintu mbiro rokero kende to go feeling via factory. Ubwamate boitas chinga. Nagiako geranga bono no nya bange bagoteba madam nga yaya rero abange bakari kurigire na kyumusachacha inkia suna neti ali ase akakaria bagi karia umaya ko ba received go chamaria bono asense mobuneyo ekinere part of asichiri sano nakina taka kuburinga nere part asichiri sano uja tunyara ko bato kwanera aseseme all right tusikemo chibono madam asamende abanyina ense mo intanga nindu atanga hakuga number 1 is affection. Yes. Kwani wa mangana mai. Ntarabu kama mbige ndege tangani oikomo wakangura ndenga mungena ningwanje. Yes. Ako inyori. Ngana ndege to kuri tangani ntarabu. I love you, I appreciate you. Yes. Koruga buga kwanira mangana itu asabire echa ni gombege temes. Ikomo ntakubwatara ale kiri ashume tinga understand it. No nyunga tigante bya kwanene liu ili ayengole na. Oigwe. Ndiwe namba ibere yo mongena is conversation. All right. Chingereranyo chinkwana. Yes. Yani women we love talking. Na no manyete nga tukwana mangana chiri kuchinyinge sana. Lakini rende no nyen turi kuchukwana mange. Yani we really long for conversation. Yes. Conversation kurwa so mwanjuga. Nga kibono yale tuakwana tuwa discuss ya mangana nona aliandi toere tena igwa rura roro. Wose nonya wate frustration cyane kurwa sega sino bolito. Namotebi ontegerera nero ngira nilionta ipole oro chokorego ikio chokorego se na tanye solution ontebi ngaki yani I understand. Yes. For what you are going through. Yani conversation ono gaki umuntu ochicha omuntu akirete ki ocha muna mwata abana ko kiri moti yae no mwara liendagera no musabera agetali kukwana amina tata geti kukwana naye lakini chisimiro chichiwoja yani yori agukwana muna chinsa chiro. Yes. Igona beta keire tutware oboererania chinga chinyinge chiafiri gotwara oboererania ono konyoro mwaka ari bisi muna mwata bane TV chichi ya bisi ebintu biaye oswa chisimi cha image Facebook cha ono ngoto for a woman conversation is a very great need. Na wakora none kero mule courtship ko musubati no mule kere message ya makura ni lisatu isatolimo kwa mule kere ibero ni lisana because we love conversation. Pastor, that's why ko nyabangi na bale bibutega bakonya kugamba ono conversation kere ko bora nyumba monda to ko kunya ko conversation nesimi we kabono njiko teberero ande bone go kwa ba machukumu ya nyumbani chinkanti ko chichiro ko sarikari biona sana pastor bangore omotoera ruga bono nyumba goikira no kanyeka boire mbiore ningwanjete madam gwakira igo bono nande to ko engage ase conversation ende yonse madam feeling an offended. What do we do as men? Muchano nga yuri ngitoli kukwanira nyumba wane singe njuna banji to kwana mangana mangi igen tongo kora ni button ngo switch on na mo switch on ngereza mangana kwana ogukura onyoro sanik nanya kwiraniri anya kwiraniri ke kwa mangana ba kwana mangi na mangana ba wata na mangi. Yes. Abana matanga tu achire abane kanisa tu alenge. Yes. Konyo aramanya te binte binga ikukuru nsali bona go chonga habari mante na iku esamari na iku bona mbeti mwa tio go to kuo gatagana na igako offended yako gecho bona nda kora ngwe bona gatanga neti na ende kora kantancha neti bona kora takando juice indegende ikor mbaro bakari kwana na baraguo kora ngukwanira orosire bona ga nyomba Yora Sara leko kwa Zabron Okoza kurwa Ayora kurwa Ayora South Mugirango tuned in amangana amayabuli imaragoba yabono. May God bless you kurwa Walter James Samuel Kobe tuned from Nyatieko Shopping Center. Congratulations to all mbiamana singencho ya lesson engi Elena Magoma watching live from Afif Riyadh Saudi. Niko locked ndani mpaka mwisho obosemia obya ase chinyomo cheito Lydia Ondabu korwa aheli pamoja neregiga okorukwa nere Mrs. Enoku ekeyo mwana enyanya together with my family watching live from Nyachichi Getuno family nariga korwa Dolphin Mora. Nice topic today obasemi obiyaboli pastor na madam be blessed no chenengana ndoche
ikune tabange wa mashabiki ite maragoba ya bono pastor chinga kichito chia chire tusikia sema ya gatatu yes okugani wa gatatu asomo sacho ndi wensi hata gete spouse era attractive yani hata gete mukaya yarolekane omunyakieni umurembo yes ubwato mungusu kabisa all right egekogera chipina banoligereria basongo gusaba abantu bandi chikalya chinde iwa bwate yanga yokubika buna mugaso yes babwate ya maragobe group evening dress yes babwate ya night yokurara wono muntu uyo gagocha igategeta nyore umwanchio ye okorekana the right attire kabisa ubwate yangerira mumuse egekogera abasache baraba maiso yes bakorana kyo korana abasati abago entertain abasacha chi mechi gweta chemenene igo konyo ali tangani gendare manyete ngeringo muntu uri gendaro chakorra nenchira nkoreka so gakubeke yanga ekomoso kibuya yanga ekomoro kibuya egera manya koreka na negisicha no manyete abaswali baraba batabanga majo ayana pasia ikarole so ono wikanwera ebe kebuya gategete attractive spot no ene karo wikanyomba utegetonyo arenga anyumuchorengo muchi bintu birombi sibiribuya bintu byokurana mbya bibekire ikianga kirombi kirekire bintu bibangire buya nonye nere ngera akoreka nari igara na attractive spot no bana tamate yo challenge yakaba gusiga okonyoro umungina akoboka mambya obekane sweta gete elia gosokere mbeo yes obekane yanga gete ndambe buya kabisa obeka ne chibuti ogenda saa 10 uchaka gokama ukoro tuchizya naende kwanyora no mokare ngogonkiari kwanyora mabere na bakonya gosoka munye dali yake ra ichoira achaka gosoka chindera chaji chase yangeria otwara limusuri chia lia mabere otwara lia ngombe lia gakamire lia mabere yesaga kagale masiyaga yes elioko rigamura ebinde byo goikana ndabona kole mirimo bakasaine abutuko wanda gagocha igakogwa orara bnarenga dai bono roche na kyomo saje yago chakamoranga nara attractive ekarari litanga limusu abateneri yao yes abate bintao yanga begete neria ukoriga muri kwensi roche na chamara na komsana bono igete getenga ebeke biya gagocha gocha kanenga narenge ya narenge prepare okorega kanenga nategete kumero musaje igo ikebe yesi bibuya nonyera marashi abekerende alolekana ngana apiri ngo nanyo ngo chenjere yarego nanda bokero by the time abo chakorara musacha igulite dirisha eko ngara tago chakorara ya wasare marga ya bora pasa mangana makao kabisa na kurukunga smart boy amfrey yorabi omopie bo mheshimiwa Steven Arika korwa nsemo ya ibeno goda watabanga say hi to Pastor Sylvia paswa kwani wa emaragoba ya bono asante sana mashabiki ya mange chi ujumbe chirike gane chi nyingi yani madam omai the paswa le terenga nanga kabisa mangana dressing code na kitogwa baba ngina abasibati bako sono epole riko gosoa ne yanga kabisa ebwate esibu mosaja gucusuka ngana asore esibu eria munyaro ragaiga ocha gukominge kagendrete kaiga kwara nange ngana ipasa ono maite asengenjo akine numo goto tigara chiguru nyingi ono tuiwezinga lietana no liaberi nyingi otagete guikirania mangana ya mapato nini chinsi yage Jones no gweri ono chinsi yage cho mungina machigotwa masaja yare tamo bangire no monto komokoni igabone bintu mbire to gitwa korekana byagara byacho korenda mangana ande ikero ngambe kero to monto gondwera rosiago na inje nyorenza yo gwesibi nabe korekana byara kinirende no nabo abasubati abange nkoba tole bisimba kanto kwenyoranga ngakyo korekana bwito boko magura matemo nko gutole sana teri biyango rwegasi esuti kwa rwete gasi nero bo choto soya chikoni ora siendagera paka kachi nsogo cha kurusie esuti nsaina lirogo chikorara na lirogo cha kuchaka wesibi omanya go so abolere okende temuna bagotabe myorese na bakurata we bakurata bakitiba cyose yarenge buyanga kango musubati omuna rwegasi kusineke barua kiyaye kusine byasara biyaye egentege tangani ekyamami kwabete perfume ge kama uta chibusa ne kerege egentege tangani inchu soe babo esibi kaba fresh beke buta byago buya
beke ndagera riko nonyene chiso gocha kurugo gukora omubero abire warm kwabire umuntu ore nomo you are warm ngaki ole sibi saine omanya goso agore saine kwabeke go fi stocking kurumutu isogisi ene kabuti gero bugendumbole igo mugaka butamba kumanyete munore ne kisogisi na kigenda kumanyete munokorolekana so please ne tumna baswati nana bane mbale bwate natural scent kagira muyi nabo koigubugira mu rwaye cintigati tiga basubati be karakari amanyanga ki esenge choche ngogira murane tiga ngende nguri none roro nesi binabeka naende tiga nesi mapema omuntu gaguchwe kuri musurigi yakubwaribe libe liko put off the man nonya kwesi baadaye bone lyanyole teliri tangani ya mwakire isiko bono okugani kwa gatatu kwa bangina honesty and openness abangine namba yetu ya gatatu nene no mugakole honest and open egento gego tuchande enkoro nandi gyatubuna buna nonyine bikoro tiwate tutake yanye kero konyora mu mugako tali honest tali umumo maene egenta gukwana kwanyoro nako bajite wazi kwa manyora ngi muntu nangainete nane bintu byaya bande mbali open yabisiekerete abwate bintu mangana yabo bisiabegete bibuli mangana yabo bisikoruji simi abegete bibuli kya Facebook akabeke kya WhatsApp akabeke TikTok buntu liko kana ino kero muntu nako charo kwa lakini mangana ara muntu tali open paka bagakambali na aruara agene gitali ate mwaki warwari mwaga kwarwari no nyankansa ya biri stage 1 na bago chanjo binda telebia yego bakagwe na tali ko hotel are very close ekero woche kwanya ngo mwako utali open abantu banya gotenga yaye mwaka na rwat ayitumanyiti oso mwaka na agora gochiga alinya matara kagacha ayitumayitike ko woche kumulio tanga kinga yanga jetenje ko kwa mure surprise anyway bono openness honesty igo dishonesty negento yego tuchana munabaki. Alright, Margoba yabono chinsa chito chiachire kegima pastors komuranche tokubasaba nande weekend ase kwa niaba yo mwanchu murigireria rochichumbire chinyinga mabuli na manke gantu yaligiri maiga ye camera tutari corona arega korkwanga thanks Pastor Ken Mienda na Madam Sivia good encouragement oyakoro kungalana Kamoto from Nyanchua Daniel Bw'Enka ku Mash Park hey Steve Mula watching live ku Dreamers Guest House Kisii the teaching is encouraging Kabo Sijoram Njoroge gaki na atebira mangana yombi yabari kigima tiga bakonye mama Nyakundi from Kiamu kama watching live good lesson first lady mama yao korwariana gati abanda bange Margoba yabono gaki asenge ncho chinga kinebiro Pastor Miyendas mutu anchire nainde nyasa tu anchire weekend toirane nandega igase studio asenge ncho kogendro mate twakuna tu isato ndwatiga libere nande turanyora solution yemechandeye nabo igo enchira turanyara koba tokogorra chinga chitire ni cyane koba chiko bwene nabya nawe mwancho murigeria asokwira chinga kichago gosanga amona intwe Margoba yabono asenge ncho ya amaboli yago nekerengeri kya ikyabeire kenge nchenga nayo yo mwerio ase sekonde ya mapasta koranje gake nalo chagoteba aso igoro gosanga egento gya kana musacha gane this domestic support ngo konywenka emirimiri yoko ba supported lindas ya nyumba ne kindi kyo mwaelio umusacha gane tie na admiration yani ngo mukungu oyo amorolenga umuntu muyari naenda motebi kera none yanga bekiringi yago takabu mutangani gotebanga mbuya smart yole bona nyega ko ta goteba konyoro mwa goteba gali nga yole kuja kolengera linga maybe oyo ne ro kanducha so umusacha nategete mukunguria muadmire na kama tebibo so admiration is one of the 5 highest needs of men. Asante sana mara bwa haki chinsa cha toreke kima chinsa na tenge namba ya kane sabanyina atagete financial support igono ligeri financial se kale goto namba inye inunero mo gotanga ni mwaka ngane rintanga namba isano family commitment eyo musubati wa mabolinga abana baikire university atara ruchombe yani commitment family commitment ni namba isano nale gusabaiga tigakero mukungu ayo maganyai
no mugaka ego magani aye don't exchange roles oja kubeka magani yo mukungu aba yo musaja aba yo mukungu enke ite ko nyara ko ye bemono sana gwikira wo mwancho morigereria no to gwikira omweli obumuroberio Oboseera Bw'Enka emarago bayabono chiga kitwanyara ko batogo sanga na Pastor Miyenda sabanyare ko bagosanga muna intwe amaboria mange kigima chi comment cheino ga kitwanchire ngubasora tole maiga ye kamera tudara ko batokomera na muna barabwe sabato egocha airinde tudara ko batokwana barabo igore yechinchira ao turanyara ko batogosemia nabo igo kogora chinga chituri nyara ko bakonekia chibichamanere gichago chira senchire boy kerauniga koro kwa Petra Mukira twakoganeirie oborigererio buya bwemuroberie kubwatia ime ya Ndizi TV obwansu bwo Gusii.